ke mokwene motona lebitso la ka ke Diteboho Hlakane ha mohlophisi moholo e le Mmesa Mohlwane ya sa fanyeng ke tshwene kgolokgolo o ntse a bitsa ditshepe ka bobedi ka boraro e se re ka bosupa tsa tshwana tsa robana melala re ke re khale re tlarara re utlwa rona ka jeno kgetsi ya rona iphuthetse dife Bokang Kuane Ramatshela o re tona kgolo ya Lesotho Ntsokwane Matekane e ne e itlhabise magala ya ithiba ditsebe ha Democratic Congress e mo eletsa ka methati ya molao ya ho behella ka thoko ofisi motjhotjhisi e moholo ka jeno tona kgolo e mametse keletso ka mora ho ratlangwa ke nyewe e se matha hona mo mekgahlelo e fapakaneng e ne lla hore tona kgolo e a iphosisa ho kenyelletsa le bona bana ba Democratic Congress re tla re toka le monghadi a Bokang Kuane Ramatshela ditabeng tseo mo mamedi Bemedi ba Basotho ba llelang ho tona kgolo ka ditjao tse phahameng tsa motlakase ba re diparty tsa dipolotiki tse batlang ho ba tlatsetsa ho batla mmuelli di kente Bemedi bona ha bo batlo ho kopanya morero ona le dipolotiki ho seng jalo diparty tsa dipolotiki tse batlang ho tlatsetsa mona di tseba hore ha dina phanyolo ha hona tseba hore di kentse letsogo ho rialo e mongwa bona Marina o Matlosa ntho ya motlakase o etsala jwang a sena se tla ka mora hore party ya UAT le khotla la bosebeletsi ba setjhaba ba re ke ba re 123 re ka thusetsa re be re kope hore taba yane ya ho isa lengolo la ditletlebo ho tona kgolo e kgutle maparamente a Lesotho a ntse a tsholla badulasetulo ba dikomiti tsa parlamente ya dinaha tsa Afrika e ka borwa SADC ho tloha ka laboraro la beke ena Maseru mme ditaba di simollotse hantle haholo re tla kgokgohanya puo Mosotho motle moo le monghadi Mokgothu Mmakgalanyane monate ampe parlamente mono hona jwale tjena ho tjhasenye semane fela ho tswa kwana Mothating wa jwale metsotsong e 20 a metso e mmedi Mosotho motle mono maqhubung a FM ke ho madume di talent tse fapakaneng tsa marandrang MRTV ke bona ntho di dubetse ke a dumedisa kamane ka online on mobile online on mobile re a fumana Radio Box Radio Garden lona morete www.moafricafm.co.ls Instagram Twitter YouTube Radio Mosotho motle di talent tseno kaofela Dela re kenyelletse le tsona tsena tsa morao tsa batjha hana di bitswang tsa batjha mehleng ya kgale kwana ne re sebedisa bo Togo e bo Togo e banna bo Togo di la tsa fella o kae Jale bo TikTok ntho tsa morao le hona mono re a hlella Mosotho motle ka mona ka MRTV anke ke shebe fela rona ke matha le manga malefatsang tsa lenkwe mametse pitsalatso a le ka bela Thabo Kobile o re ke teng mokwena motona ke o shebile ke re ka mona ka hale qele ntate Polomane lena wa dimedisa le Rato Agnes Setloho wa hlella Mosotho motle famole toti gama lena wa hlella ka mona ka MRTV o re ke teng re thabile Mpiko lena wa hlella Hlaugering wa hlella Manthati Pushuri ke mametse pitsalatso ke re ka Solberg ke le di kwa mofukeng na ile na wa hlalla Mosotho motle Sisa Sithati o re ke o mametse ke le ka mona ka ho kae ha bolele fela o re o tatetse setsiketsi re tla utlwa kgotso ntate ke ntse ke o mametse ke le ka mona ka mogetseng Magalaneng ke Manyego Katerina Maboka Mosoma Jaja Mabelebele Kamahelo Olebedi lena wa hlalla o ka mahale sohuka ntate Ietrot mametse pitsalatso a le ka mona ka ho kae re ke bone ka Maphutsi
ke Mohalesuku jwale se ke Mathabo Mohalesuku ke haola ke le ba botatjha snack e re ke khutle khotso mogothu khotso o ka mona ka Bloemfontein pereng e tshoutseng ngata ra tsherisitswe fo tlalena wa hlella dineo mapa le sa motseki o teng dineo se qhobane le ena o teng o re mpitse mowa ntswa ke Ramosedi mametse pitsalatso a loka ala ka Peter Barisberg e mong hape ke Marileboile Thibadira mametse pitsalatso al ka Mhalezuku mamonaki khwaraya mametse pitsalatso al kae o ena ha bolelo rona o hokae le ba bang ngata ka mono ka MRTV boranthamane tshehla o re fela khotsa ntate ditebo ke a nyamela ha re bitwa fela re wala gabo ke monate ke tsereng Mankutu Mpudi ya Kontaba Mokwe Sibaletel pitsalatso e kgolo e phatlaladitswe ke bana ba laolang tsagatso e soke mona mo babedi wa bo I tlhomme pe ba o di dula di mo ntate Paul ina di yena ke ta le la ma fo da tanda ke ku se gina le mo tsona ta go la bi di a sa le di na ha ke kala go tutua ba ya le moya ya ba di khatela ma fo o fihlela ya gola di le mo teng ka ba go se mo sa se ke te ma no go ha se ale ma se na ke tala go o tsamaya so ba fihlela di ba lena ya gola le mo ka ntse ba a ntse ka se ne se ka positive ntse la la mo le ya go fihlela le mo se Mamarina ke mo tshwe mo a bona enda a re ke re tota taba ya ne ya dipolitiki le morero ona wa ano sa le mo ka ha ju go na wa I didn't get the man to get booked there. I hope our family knows that they don't have to o faula fariki ntate Paul Mothepu pele sa emeja ya ka le ribe e dulang e belesitse nako ena kaofela e mesahlelo ya dinyenye kae mo mamedi ha re wele khabong boemedi ba Basotho ba llelang hotona kholo ka ditjeo tse phahameng tsa motlakase Lesotho mona ba re diparty tsa dipolitiki tse batlang ho batlatsetsa ho batla mmuelli hore ditaba tsa bona di tledibe ka makgotleng di kente ha bo batla ho kopanya morero ona le dipolitiki diparty tse batlang ho kenya letsoho di tsebe hore ha dina phanyaolwa ka mabitso re tla re buisana le emong wa Basotho bana Mosotho motlae ke Madinao Matlosa Matlosa re a amohela pitsalatso le wena o senga ho ba le sa batle o thusa jale ke mekgahlelo ye ka o kgetholoha ya dipolitiki ho ba le sa batle batho ba dipolitiki ya ba le thusa mo ke a lebonda ke sakane ke dumedisa ba mamedi ba Masisa FM ke dumedisa le mafosisi mo hole ke dumedisa le ona le international man na di sola ka ke nna Madinao Matlosa ke sakane ha ke so ke ha so ga re ba batho ba re ka kotlolo ke ba so mme ba ntse ba angwa ke ditjeo tsena tsa motlakase ya loka mang le mang empa re tla go utlwisisa gore mona gore go tlomelosa le Mosotho e mong le e mong gore a ikutlwe a na le seabo ke Basotho ba bangata ka hare ho naha ya Lesotho ba e leng gore ka kotlolo ba ga se ba kgethiwe hae ga se ba politiki empa qetellong ya letsatsi ke Basotho ba e le hore ditjeo tsena tsa motlakase di a ba ama ya gola ha re tshena re ntsha dipolitiki hobane politiki e na le ntho engwe e le batho ba ntsha ka ka mabaka a bona mohlomong batho ba ba enka e le papadi e ditshila ho latela ha o sheba hore na mohlomong motho mo ela mo tsa botlhoko ha kae jwale gore Mosotho mo le mong a tla ikutlwa a lokolwile ebile ge ntse re ntsha le gore ka nako go Basotho ba politiki ba bang ha ba re thuse bana ba batla go thusana ba re thusa go bana ba batla go ikgaba ka yona e le mokgwa o iketa ke tena re ntsha mono ka mabaka one ka re ona a nong tate sakane ke gola ha ine e ba ke hloka go kenya ba politiki ho yona ke le Madinao Matlosa ke mo politiki ke na le party ya ka e itseng kwana ke gola ntho ngwe ya pele ha ine ba batla go iketa ka yana nka be ke atametse go tsamaisa ba party eso ke gola jana ntho ngwe e tsitse wa go nka be ke engitse empa ha re setse ka jalo ha re kgetha ho etsa jalo re na le ba politiki ba bang ba party tsa bona dilo re sentse ke le mono boeteleng pele le bona
re ka be se re kile ba sothotatse ba bang ba ile di-party tsa bona e re ha e sa hawa mano o bono e le party e itseng e hlotseng empa ka ha e hlile re hloka hore e anele mosotho e mong le mosotho e mong le mong a ikutlwe a na le koba ya bohadimo ka nnete re itse ba ntse ba be ka theko empa mopolotiki ya ge ke a le tlatsetsa a ska ba lebella gore ka be re hlodile lebitso la party Madino Matlosanane le party Mamane e le yona e hlahang e thusane ka nnete eno no bapolotiki ba ha e ba le batla hore re re etse jalo ka nnete re a leboha empa ha o thusa o le motho a le tlatsetsa ha rena bothata ba hao ke a utlwa mme Marineo bjale mosotho mongwe tla re hao bomme Marineo Matlosa ba na le bothata ba lokela ho lefa dikete tse 17 bakeng sa gente ba santsane ba kgetha nkukapere kore ba kgetha ha ba tshwanela ho nka dinyetse ba ne ba lokotche ba tshelegetse e mong mosotho e leng hore bomme Marineo Matlosa ba na le tšhelete ya mmweli le na le tšhelete ya mme Marineo ha e le mona le bonahala le hie le kgetha ditaba ha re na tšhelete nna tse hlakane ka gola hie mabaka a gona e ntse e le yanong ebile e nngwe ya bohlokwa ke nahana hore bapolitiki ba ka re thusa ho etsa ba na le matla ka parlamenteng ka maneneng ba na le matla a go bona hore ba susumetsa hore mehwanto e bulwe kapa hona motlakase o theohe ba tseba hore ba ka etsa mawala a feng so haeba ba hlola ho etsa jwalo ka nnete ba batla hore jwale ba tlotla ba iketa ka yona ntho ka nnete eno ha e tlotla e re sebeletsa hobane ke file mona ke bua nnete ke ama di-party tse ge ama basotho ba bangata ihle mosotho mo le mong a sebedisa motlakase nna ho tloha sethathong ha hona bapolitiki ba ileng ba re thusa ke utlwe o ithitsitse hanyane fela ke batla hore o e otlolle taba ena ntate ha ba ho hang ha ba jale ha re tla tabeng ya hore bapolitiki bana ke bana batla ba re le gona ge a di utlwa ditjeo tsena tse phahameng tsa motlakase di boima haholo re kenya letsoho ko fa dikete tseno tse 17 mme Marineo ha ke batle ho mphutsalatsa boemong bo re sebetsa jwang boemong bo re ntate ho lokoleng ntho sa e batleng fela ke hore di-party tsena tsa dipolitiki le bona ka di tla iketa ka taba re na le bothata la motho a iketa mme Marineo hobane basotho ba tle ba fumane haeba mmuso o tla ba utlwa ditjeo tsa motlakase tla be di theohile le na le taba le motho a iketang nna se motho a tla iketa ka ntho yana ha re matshwana no santsa na le matla ka parlamenteng ka mane a go bona hore na go theolela ditjeo tsa motlakase jwang yana wa tseba na o sebetsa jwang parlamenteng mosebetsi wa hae parlamenteng empa haeba jwale o sa hlaka ho etsa ona re kgethile hore re nke ka lewale mohlomong ha bona hore na o re kgakgametsa jwang empa le yena ka parlamenteng ka mane a ntse a tiisitse hore na go etsagale jwang hobane ke tsebile hore ka parlamenteng kapa go na le ba ikarabellang tabeng yona e ne a le hantle go bona hore na e sebetsala jwang empa jwale ho fihlella hakana ha re bone letho jwale re nke ba ntse ba tiisitse jwale ha e le hore mo basotho ba ntseng ba ikopanya hanyane ba ka batla hore jwale ba tlotla ba iketa ka yona hao mme Marineo le ha re tse re tsebile jwalo hore o na le ikarabellang mehwanto ha ba hloka ba re atamela hore ba utlwa hore na se le ha kae he bonyana re tseba ho tseba hore na tabe ya lona re e phusha ha kae ba nka tseba hore re sentse re le seboko ka hore re re palletse mehwanto ka baka la ditjeo tseno tsa motlakase le qetellong ba batla go tsenka ba ikita ka yona ha ke tle yona ntlhenyane ya hore jwale ke nna enwa ke a hlaha ka party mohlomong ya sebonomoya ke fitla ke le fa tšhelete mono bjale ke re re dumellana hore ha re phutsalatsane ho hang ha o tlo mputsalatsa o tlo etsa letho e re ha nketa o fa tšhelete eno mohlomong ebile taba tsa hao di tsamaya hantle ebe ke a iphatlalatsa hore nna ka party ya sebonomoya ke nna ya thusitseng ke na le fileng tšhelete le tla etsa bang le tla e gotlisa tšhelete le tla e gotlisa tšhelete eo ha ke tšho jalo le tla batla bopaki ke tla be ke o romella mme Marineo ke na le bopaki ba hore ke romelletse Marineo dikete tse 17 yes o ngomelletse empa ha o soka ngomella ka sebonomoya party
gore ke yone ke tla e agalela ke ya sa ke tla e agalela ha e ka tswa kapa ya fihla ho lona moo e re sebonomo ya party e ke yone ke ha e fihla ho bona e sa ba re sebonomo ya party le batla e reng e re nna ditebo e go sebonomo ya sela ha e ba sebonomo ya sela re party empa ke le thusa tlasa ho etsa ho e re ke utlwe mme Madineo ke thusa Basotho bana bo mme Madineo ba etelletseng pele ka party ya ka fela re dibelana re kapa lona le ga re batla ho phutsalatsa ebe ka mora mona ha le qeta ho mela tšhelete ke na le bopaki ba hore ka party ya sebonomoya ke file Basotho ba tšhelete ke na le bopaki bo jwalo le tla etsa le tla e khutlisa tšhelete eo ke na le mo re tshegetsa ha o re sebonomoya party go tla re dumellana le wena gore o tla ha ona motho se tla go phutsalatsa ho hane le gona ke go eng ka gwa gona teng ka re sa mo di sebonomoya party o tla iphutsalatsa empa re tla o latola Basotho o tla iphutsalatsa jalo ka ha Basotho ba sentse ba utlwa gore go sa se etsa jwalo mme ga o sa ga kwana o so o go entse jalo le sebonomoya party o tla o latola mme Basotho ba tla be ba utlwile gore ifile o no batla go iketsa ka yona le tseneng re latola re ga re isoke ya utlwahala mme boemong bo ba ditaba le Basotho bao ba llang ka ditjeo tsa motlakase le boemong bo feng ka ditaba tseo tse amanang le sello seo sa lona ntate tse le boemong bo ntseng bo hloka botsisa hantle le ho ja hanyane re bone ka fetase empa tjhelete se le bokelleditse mme Madineo ke bokae ke nne le mo ke ka mono ke re jalo ka hanne re sa ka ra go gore ke shebe manane a ha ke ka fana ka di-speaker tse nepahetseng okay hanyane modimo o tla re thusa re tlabe re lo fihla wa tseba motho e mongwe hore bo mme Madineo ha ba tsebe hore motho e molemo Mosotho e molemo ke mopolotiki kore ho kgetha ntsi ke ho ga mme Madineo ha ba tsebe hore Mosotho e molemo ke mopolotiki ke batla ho fa ntho e fokolang tse fakane gore o tla bona hore na Basotho na ke batho ba jwang Mosotho e mong ka sine ho tsene go dira Mosotho e mong ka baka la ho tseba hore Madineo matsana kwa party ebile a ntse a hlakisa hore ntshwana ha ra nka sepolotiki a ka baka la ho tseba politiki ya ka fela ntho e ntse le se mo tshenne of gore o tla be se a sena thasello empa jale ha ebile re ne se re boetse ke phatlalatsa straight mo hore party sebonomoya ke eo e etelletseng taba eo pele kapa e kile thusang batho ba o nahana hore na e tla e tla boemong bofeng go jetsa nnete nna ke le Madineo matsofane bo etelle pele ba party eo ke e latelang ha ona mo le ke ka dula fatshe le bona ke kopa taba eno no hobane ke ne ke sa ba gore tsetellong ya letsatsi Basotho ba se ba ikutlwa ba sa moeleya ba se ba ikutlwa e hle ba ne ba phamisa party eno ya utlwahala mme Madineo ore Basotho ba ntse ba tshela tjhelete hore le tle le fumane agente ntate hanyane fela ha ke soka ke sheba di-figure tse nepahetseng hantle hobane jwale ne re sa hlopha ka yona mme re lebohile haholo ka nako ya hao le ka moso ke a leboha ntate Mosotho motle ditaba tsena di latela hore the party e bitswang UAT e ke re re batla hore ditaba tsena tsa ditjeo tse phabeng tsa motlakase e ke e khutle re boela hape re lo etsa dikopo botjha tsa ho kena monyakweng o isang lengolo la ditletlebo re le UAT re tla thusa batho bano ka mmueli re tla thusa batho bano ka naepene e ba re khatka boemedi ba Basotho bana ha ke tsebe ho Mosotho motle wena o tla maikutlo a etla ba feng ditabeng tsena ba bang ba re ho kgetha nye ke o khora wena o utlwa jwang motho o ahla ore re etsa tjena le tjena re a le thusa bo mme Madineo ba ra runa re batho ba dipolitiki ha re batle dipolitiki mona re ntse re na le di-party tsa rona
re metsotsong e tsheletseng Mosotho motle pele go hora ya botshelela o ntse mabetse phutsalatso e mo Africa FM ke o senga ha letsatsi la labone bekeng ka tjeno bele galoba nako tsa tsa bola bohlano matsatsi a maholo haholo se a theoa selemo se kame hampempe na wena se o neng o batla o se fihlela o se fihletse se kame hampempe fela se a theoa selemo sena mo mamedi ke bua ka sena sa almanaka ya Gregory empa Basotho ba masetswe ba neng ba sa tsebe ditaba tsena tsa di almanaka tsa sejwalejwale bona ntho tsa bona di a qala na ha ke yona e tlo beleta Mosotho motle e be monate wa mpona le kamana ka mo ke apereng ha ke sa apere tsa tse boima a re ke re kote le monghadi mogothu magalanyane ke moruda setulo wa baduda setulo ba di komiti tsa parlamente go na le maparlamente a telle Lesotho mona mo mabedi a tswang a di komiti tsa di parlamente tsa dinaga tsa Afrika a tlo ithuta Lesotho mona nda le magalanyane re a amohela phutsalatsong hoseng ke dinaga di fetse telle Lesotho mo ntate tse tlilo o gama lebela ya le bonte ke le fantom mo position holo le bamamedi ba tsala be ke na go tsotse ke moifo wa sada jwale ona o eteletswe pele ke modula setulo ba dula setulo di talenteng tsa SADC eleng honorable Kapanda a tswa mane Zambia o tsamaya uhlompi ya hlahang Angola ya hlahang Mozambique le ya hlahang le team hlahang Zimbabwe Eswatini jwale le go ba ona mo hlahang Lesotho ke mhlompi khati ke mhlompi Motswasile ke mhlompi Napomswetsh ya ke utlwa rona moifona wa rona Lesotho mona o bopile jwang empa hanke ke tla tabeng ena ntate batho ba re ba tena ba batla male ibile pele go ye hantle ba tlo ithuta ka eng batho ba mo ba sokometse hore khona le melao ena na eo yentsweng ke yona moifo onana wa wa tsaba ntate se kgamane ke utlwi ha le ka ho thiba ka tabena ya nana ntate magalanyane a ke o leke moholo wa ka okay ya dade ke le ba ne ba tshile ba tlo sheba re na melao ena e se re yentse re kentle e tshwana le melao e tikulo ena le Afrika e borwa di nna tsena e entseng hore na e ka ba tla go sebetsa jwang diteng melao eno ke karanyane ya tshireletso ya bana melao eno ke karanyane ya ho thibela manyalo a ba banyanyana jwale ba ne bo so ona ile ona le ga sebetsa jwang go te di re khona go ikenya ba na tse di tsena le bothata ba go ikenya tshebetso jwale ba le ka ho sheba bona e ka ba ya ga kopo le ditlholotso di seng na go nyeo tsene ba ikenya tshebetso e hlafo melao jwang jwale ke ne ka hlalosa ditaba tse no bona sebetsa jwang le di sebetsa jwang jwale ba ba bona le bona e ne e file ke hlokometse go melao e teng eo tikulo ena e Afrika e borwa ya moruo ka bona mo ipona e sileng hona le melao e ba yentse hantle ba e shebisitse ba etsa dipatiso ba ena dinaeng tsena kaofela le ba etele ye mongwe ona ona wa Public Financial Management and Accountability Act o lenteng jwale le ena ya dikgetho e sentse e le teng jwalo e bogeng na ba etsa go dipotena na go e sebetsanang le melao eo di se ka sopola e sentse di fumana mo ile le dipatiso a go teng ba ipatisa le mo le ba ka ba ile go latela ona ba se ba se ba ditwa jwang fela ba sa ntana le mokgwa wa ho ipatisa ba telle Lesotho mo ona go e kae ba tla pheta la ba tsena la ka jeno ba le pheta la ditano
ona le bona jele ba sheba gape le gona ka ba parlamente ka ketso se le tswa le ba sebetsi ba parlamenteng ba molao ba di party bona swetsa jwang jwang ka o ya SADC e etetseng parlamente ya Lesotho ntate ho tla ithuta ho tla o kgamatla e bolelang ho naha le parlamente ya Lesotho ke bontsha hore naha e na le dikgatello pele tse batlang di bona ditabeng tse ding haholo tsona tse kareng tsa molao le tse le tsa tshebetso ya parlamente ye nngwe e ne ba e makaletse mala ba sa ba botsa haholo ka yona kamane ile le yena ya hore di daha tse ding matona ha a kgone ho reporta dikomiti tsa parlamente jwale ba sheba makaletse hore mona bonyane matona a kgona hore a tlalehe dikomiting tsa parlamente jwale ba sheba ka ha o tlo ba etsa taba ya boithuto ba sheba ba ithuta dintho tse leng hore na ba ka kgothaletsa hore ho tlo be le dikarabello bo matla ho etswang ke bohle ba abelang tjhelete na ho ka sebediswa jwang ka melao jwale ka mantswe a mang le taba tsa rona tsa melao wa standing orders for the all tsona di kene ke taba tse ne ke ba itlaleha batho na bitswa e le letona kapa e le mang ha e le tshebetso sebedisa ditjhelete tsa mmuso kapa e le motho ya ka mangata le a ga bone parlamenteng hore bana ba tlo sheba hore na le kentse tshebetsong molao wa bana jwang le ofeng o sireletsang bana le ofeng lona na o ke hola tsena di kopantse lona ba ya go tsena lona o buang ka ditshireletso tsa bana e le o bua le ka o thibela hore go ska go ba le manyalo a ba le rona re di beile mmoho e le tokomane le mongwe ya utlwa ha re bea magatla go tiona mo ntate re tla utlwa hore na ka tseno le tla thetsa dintlha dife Faruku felletse kae ntate Magalanyane ke fumana hore o lokolotswe Faruku ntate o lokolotswe ka dife a ke tswa tswa mpena motho se o na le melao ya ne ka metsane reng o tla boloka matsatsi ya makae fela a sa iso le khutleng le mono tsa ne lo go tlo di tsa ba go latela molao go ona ka ta mane tsale o tsa ona ba di bantse ba le lekgetsa ba tsena ba tshapa tshapa go etsa hetsing le ga go tla etsa hala ba o wa tseba bona ne ke fana ka a ta tseno go gona o bue ditaba tsela ba tsile ntnyeno ya na o tsile ntnyeo ke mo go ke tsa dina tsa go ba ke na be go fumana ba ke tsela tsile go ha e fana go la be ha ga twa mo ngana a lo tshwantse ko ba sepolesa ntate se sukudisa haholo hore fa ditaba tsena tsa Faruku ha re ke re fete na mokomishenara wa RSL ya neng a kopile ho kopangwa ba tlo khalemelwa mmoho le letona la ditjhelete ba sa shebisaneng ditaba mmoho e tswetse pele maobane I'm good ga ba tswela pele di tla tswela pele neng mabaka ke afe bona ba tla fumana ga jalo la fumana go letona le santsane le thupelonyane o matena le mpo yona fana jwa bjale ntate Magalanyana ha le bitse letona ho tla shebisana ditaba tse ka lekale tsa matlotlo a nae mo mokomishenara a llang ka yena a kopa hore a khalemelwe bjale le motho e tsile thupelong fela ntate Magalanyane o ile ba etsala bang ile ya ile le ka bonya pele ke mo go tla fumana intene tse ka bile mo fa matsatsi a ka bang supa phase le mo ditsi di pa ke vale ma ke yo ke ne ka tloa mane tiwa na bo ene se le go tshwanyane a re etsa ditsoyi di a utlwahala bjale tebella ke hore le tle le ba kopanyene le ba kgalemele ya ke so go ta ya sabola hawa le mo bile sabola hai ya le ka mo bona hobane a ke wa tswa ditaba tse le tsa shaile tsaba tse le shailang setshebeng ka utse di ne di bontsha le ka le mo ka tshise le mo le le tswa le haiba ka le tournament e fumana o kana le ditona le laelang ba go la mola ka ba le seketa wa hindi ya go le ba tsa milo re se di ka matla tournament go ba mo tsona sa ke go me di show le la go ka mo so ta ba le go tshimana la ka lo parlamente ha e ka ba le tshotse ba re
jwale ke se re para bobiti ena na economical ke se kene pakeng ka matla ya utlwala ntate re lebile haholo ka nako ya hao okay re kutlwa metsotso mmedi fela ntate magalanyana ka ntena a thena ko ya ka itetsa hampe fela mosotho motle ake o ntshwarele mo mamedi ne re tota tsona tse ra be se re hulela mona taba eo bo ra dithuthuthu ba tla kopana le lekala ho ntlafatsa tshebetso ya bona Lesotho. Komisi ya ditokelo tsa mantlha tsa botho Afrika Borwa e sekehela matjhesetsa mofobo betsebe mafumahadi a DC a kenya letsoho kgodisong ya papadi ya football qwadi tsena le tse ding horeng ya botshelela le halofu ke mejolo ya ngaka mo senji le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwagwa a go mpolelele gona go etsala eng mo please borena ne re ilo arule tšhelete ya mokgatlo motho ene o re ifa tšhelete ya fei yo morena o wela ke pelo goba tse kang tsona tse ecocash e na le mokgwa o sireletsehileng wa ho boloka tjhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tjhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng o ka kgona ho bona mekgatlo yohle eo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa Android le iPhone Tarengetsa nka botlalo ka ho letsetsa 1 o ka refa tsona ke re Sasai Economic Financial Services. Simplified payments every day, everywhere. ke nako ya hore ke phethela di ofising tse kgolo tsa bolipi Lesotho mona re hokana le ntate Pusetso Nketsa Ndadeketsa re o amohela a go re fa tsona tse ka lebellwang ka je ngwana mmetle ha go le bua ke dimeditse Basotho ke bontsha sela di fana ka bo ka lebellwang ka jeno mme ke kala ka maemo a kana mo sentjela ke bontsha sela go tsole go mo lehlakile o kodile empo wa batla di beng tse ding ka manoti ka mo ya o foka ngolo bobebe mme ha re shaba motho a ngwana mme ka lebella go le godimo le hlake ka ma mona le mane di beng tse ding ka manoti ka mo ya o foka ngolo bobebe go isa we ba mahareng ho hlaha le bo prima mme ka lebella monyetla wa pula mona le mane di bakeng tse nka maluting monyetla o jwale e ka ba dintlha tse 20 le kgolong ngwana mme di ha ka lo tsala se wa Sotho ka jeno dikgomo ka bokhutswanyane fela ka o hlaka ho holo ntate Nketsa ha re phethele beke o sane re lebile haholo ngwana mme ha Pusetso Nketsa molepi wa tsa le hodimo ho thewa di ofising tse kgolo tsa bolipi Lesotho mona o re file tsona tse ka lebellwang ka jeno ho sane re tla be re ya mafelong a beke bela sabile a phethela tsa hae ntate Nketsa beke e tlang ho tla nyelwa monghadi re thabile mphahama di tla nne di e jwalo setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophisi moholo se a latela ka bona motsotso re kopa ho fa monyadi sebaka a ka tlo re jwetsa hore na o la kopana kae le motho wa hae bomme le bontate le dumela le ka dula fatshe ke hopola ke mona ka ga toropo ya Maseru ka lo yo so teng Lesotho ha ne ke kopana le mme mona ke ne ke tshonne ke na tshwerte go le ka 10 maluti mme ka ipotsa ka re 10 maluti e banna e be nka mo rekela ice guava nka mo rekela masimpa ka hopola gore ka 10 maluti ena nka fumana metsotso 32 kaofela mme ke ile ka etsa jwalo 10 maluti ya ka mpha metsotso 32 jwale mantsibua ka dula fatshe ka diletsa ya ka M10 ka 10 maluti o fumana metsotso 32 ho reka letsa star 221#. Vodacom, Lesotho's best network. Na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete? Kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mekitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso. Ho tla ka Mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane medinyane. Nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 maloti. Yeo o tla elefa dikgwedi tse 3 ho isa ho tse 84. O ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng Kopa o tshwara jwalo da.
ha hona letho nne Express Credit, money when you need it. ke nako ya hore re kene ka hare ho setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlomphise moholo ntate re a amohela ke la bone bekeng tate re ka rata ho utlwa hore na ebe o di bona jwang ka tjena ho sane ke tla ba le tsatsi la ho ketekwa ha dilemo tse 20 tsa ho thewa ha mokga wa basebetsi o bitsang Korea Leboya ka senyetso sa Hadisamotsi. Korea Leboya e bile motswalle e moholo wa Lesotho nakong ya puso ya Morena Leabua Jonathan. Hoja masole a se a diha mmuso o a neng a o eteletse Korea Leboya e kale e ne e thutse kgahong ya matamo a metsi ya dihlaba ka tsela e neng e tla etsa hore metsi a yang Afrika Borwa a bulele le ho ama ka lesong kgapanong le hona jwale ha pompo e le ka Afrika. Ona metsi ao a ne a ka simolla ka pheto ya motlakase wa Lesotho le metsetso ya masimo a Basotho pele a tswela ka ntle ho naha. Yona Korea Leboya e ileng ya ahela mmuso wa Lesotho diofisi tsa bosebeletsi ba tonakgolo tse bitswang Kgoboshiano. Mmuso o ne o sebetse e le ha e kene tshebetsong ya kgao ya lebala la matjhaba la dipapadi le mesebetsi ya mmuso le ho fihlella hona jwale mmuso o ntseng o hlotse ho etela le resileng sepoto empa e le monyamotswahang. Ba neng ba le haufi ditaba ba re e ne e ntse e le yona Korea Leboya e neng e hlomeletse Lesotho ka dibetsa tse kotikoti tse neng di tsenngwe tse ding tsa ikgapelwa ke mabodu nakong ya kgapelo e neng e le letsholo la boleapi ya selemo sa 1990 masube a 9 mmuso wa Lesotho ka lekala la dipalangwa o tla kopana le boradi tsa maemo le mekgahlelo e fapakaneng e sebediswang mabakeng a qaqolohaneng haholo ka ena e tla ba tsela ya pele ya mofuta wa yona naheng ena mme e tla thusa boradi ho tsebana le ho theha dikamano tsa setswalle le tshebedisano. Dipatlisiso tsa kopano ena tsona di ilo fana ka thuso le kwetliso ya letsatsi le leng le hlalosa phokotsong ya mafu diphuthung tse hlahelang borwa. Kgotso e ntse e atamela dipakeng tsa Iseraele le Hamas. President Donald Trump o swatsa phatlalatsa hore Iseraele le Hamas di saenetse moralo wa pele o tlang ho lokolla bathophi bohle ba phelang le basileng ba tswa hloohong a Hamas Gaza a Iseraele e tla tjhutjhisa mabotho a yona matsatsing a se matlaenyana ho tloha jwale. Yesu Kristi o re ho lehlohonolo ba sebeletsang kgotso hobane ba tla tswa bana ba Modimo. Dinaha tse kentseng letsoho le tsoma dipuisanong tse fihliseng Iseraele le Hamas mona ke ekgetsetsa Qatar le Turkey ha Amerika e ne e hlahile kganneng e ntse e fihla ka letsoho. Lena ke lona lentswe ya ho ntshellere tsela ya morena ke la tsela go tswa Jerusalem le hore Modimo wa tshedila tsa Iseraele ka tsela tsena ka mokgwa ka letera ka kgopolele ka mokaola o di tsona no pate ba tsona go tsa Iseraele le tsela tsena ka ditsela tsena long live mohlomphehi mohlophisi moholo long live
Shalom Aleikum Mokgotso e le wena le Basotho bohle e motona. Aleikum shalom date ha ho be jwalo le ho wena. Lebele morena lebele. Re bile haholo date. Hlomphe o hlophise moholo setsiketsina sa ke di bona tjena ka yena. A be antle metsotsong e 15 ka mora hora ya botshelela. Momamedi ke nako ya hore jwale ke Mathele Studio C re ke rona ebe mme Ramaketse Busa o se utlwa bjang setsiketsi sa ka jeno. Mme Busa ke tla ho wena he. Na o motjha ya dilemo di 10 ho fihlela 24 o hloka thuso ka ditaba tsa bophelo. Haeba karabo ya hao ke ee, nka qeto e nepahetseng ka bophelo ba hao ka ho letsetsa nomoro e sa lefellweng ya 80001111 ho fumana lesedi le tlhabollo ka tse latelang: kgatello ya maikutlo, tlhekefetso, tshebediso e mpe ya tahi le dithethefatsi, bokgatjhane ba dilemong tse tlase, ditaba tsa thari le thobalano, mofetsi wa molomo wa popelo, tshwaetso ya mafu a dikobo, HIV le tse ding. Tseba hore ditaba tsa hao ho rona ke lekunutu. Seke wa salla morao. Thuso ya Au, ha re emme o ska ya lololo binkela fela 1 minute 30 seconds. letsetsa 80001111 o emetse O tla e hlalosa mme. bophelo ba hao bo tla pele ho tsohle. Molaetsa ona o tlisetswa ke Lekala la Bophelo ka tshehetso ya EDPAT ka thuso ya PEPFAR. Metsotso e 16 ka mora hora ya botshelela. O mametse putselatso e mo Africa FM. Yale re ya matha re ke rona ebe mme Ramaketse Busa o se utlwile jwang. Hey o mamela ka marandra ebe o na sala ha kae mme Busa? Ba bo saka. Na o se utlwile sa ka jeno. Ke utlwile ka le ke ne ke ntse mane se wa ya re bona ga magao ga ka marang ka mona. Ba nna ntse se gagata le hona jwale. A ke o ithetse ntla eo mme Busa ye o e utlwile. Ke taba ya bohlokwa e ke utlwileng e le ntlha ya Korea Leboya e tlo keteka dilemo tse 80 ipusa hosane. Mme ka hara taba ena ntate ho na le taba yane ya hore naha eno e ne e na le setswalle le Lesotho pusong yane ya mohlomphehi Leabua Jonathan. Mme setswalle sa bona e bile setswalle se hahang Lesotho ho itseng ka mora ho puso ya Tonakgolo Leabua e wele ya ba jale ditaba tse ka leng di entswe ke Korea di se di lebolwa dintlha. Ntlha kgolo ke taba ya metsi a Lesotho a bonagalang a itsamaela fela a sa tsele Basotho molemo go ya naheng ya Bokgaelane. Mme ka go setsiketsi sena ntate, setsiketsi sa hlalosa hore hoja e betse ka nako eno ehlile naha eno e ka be e tlisitse Lesotho hore pele metsi a ka ya ho Bokgaelane Basotho ba be ba imonne monwana ka o bona hore ba sebedisa molemong wa boitsebiso masimong le tse ding tse ngata tse tswang ke metsi ntate. Ha ke di beile jalo ntate sakane ha ke re e le ntate. Khalek taba e monate haholo mme Busa e o e thetsang ka tjeno e kollang setsiketsing ka nnete re lebile haholo mme ha re phethele beke o sane he. Ke lebile haholo ntate sakane. Mme Ramaketse Busa ke mosebetsi mo se re lo tla le ena o sentjena jalo khatlolla setsiketsi Mosotho motle Australian o tla gutla bo beke tse tlang tsena a ke a bona rona o etsa jwang Australian mokole. Metsotsong e 20 ka mora hora ya botshelela o ntse mabetse Mankutu e mona ya lesiba thekeng ke mpudi ya korutama ke ho siba le telle ona isiba le telle ke montwe rakwe montwe ndogodoko
ke batla hore re tlotla re nka ntlha ya ho qetela Mosotho motle re tsebe hore re suthele le hakwe la ditaba la phutsalatso e kgolo re santsa re tshwere mon re kotsometse re santsa re na le kgau eno ya ho ba phutsalatso e mamelwang ho feta diphutsalatso di dipherana tse teng Lesotho mo kaofela he momamedi tso ka dinahana kaofela tso re kwana rona tlhorong mme re dutse mo mme re tla dula hona mo ka botshetsi ba hao re ke tsware mona fela he Mosotho motle ke a gutla re betsotsong e 20 a motso o mong ka mora hora ya botshelela Jalla pele ha mona o ya mosebetsing ke wa kgutla o kopana le botjang le weekend e bidong hlokometse le lapa la hao hantle empa o ka kula ka o bona wa iphumana o le sepetlele o tla etsa jwang ho patala ditshenyehelo tsa kalafo tseo o neng o sa itukisetsa tsona Guthries Health you etseditse mokgwa o bobebe ntate buana itukisetsa maemo ana e sa le a ke re dithetsa tsana go utlwa go na ha o re tona kgolo ya ithiba ditsebe ke a etse jwa ala ke dete letsatsi le leng le le leng ha o le sepetlele ho fumana dintlha ka botlalo letsetsa Guthries Health ho 223225 62720488 metsotso e 20 mo mabedi ka mora hora ya botshelela ya ke a bona hore ka mona ka motlakaseng e ka tjhem mohlomong ba tla ke ba shebe ditaba ka mokgwa o mong bana ba itsekang tabeng ena motlakase ba ileng ba hlola ofisinya tona kgolo ba hlolwa le kalele amehang ba hlolwa hohle mona fitella agente ba batla dikete tse 40 tjhe ba fumana e tla ba thusa hore taba tsa bana di kene gotla ka tsele shebele bitsupile ele ntse le bothata hore o tshele tjhe ba re ho ntse o tshelo ba hashananyana fela ho hola hore o tlo kopamba ba tla sheba ka tsela engwe ena ya batho ba o ileng diparty tsa dipolitiki ba batlang ho ba thusa bokanga kuane Ramatshella o re tona kgolo ya Lesotho Ntsokwane Matekane ile itlhabise magala ya ithiba ditsebe ha Democratic Congress e eletsa ka methati ya molao ya ho behella ka thoko ho ofisi motjhotjhisi e moholo ka tjeno tona kgolo e mabetse keletso ka mora ho ratlangwa ke nyewe ntate Ramatshella re o amohela phitsalatsong ha o re tona kgolo ene ithibiditsebe ntate Ramatshella ke ha o re njwale ya le wa ka nne ke ndikimetse ba mamisa mo Afrika go tlo mo wa le gona fitse ile ina kgolo a ngola lengolo le lekang ka pa go tlosa botšhotšhisi mogolo o sinyo ya ha ya botšhotšhisi ditaba tseo go yona ga di utlwa ka thoko ka mona ya ba re fana ka bile go batho ba neng ba tlhaisa mme ba supisa lengolo la motheo la naha ena gore ke mang ya nang le matla a go tlosa botšhotšhisi mogolo go sa nna re ntse jwale ya ba tona kgolo tswella teng o ngolla motšhotšhisi mogolo o mo bolella gore o tla mo tlositse mosebetsing wa hae lekgotla la heso la Democratic Congress le ile la ntsha polelo yo ka lona le tshwelang ka masekitaba eno gobane fela di tlola molao wa motheo wa naha ya Lesotho ya bobedi re bile re fana ka keletso ya gore na tona kgolo a ka etsa eng a ile mona mmuso o na le thahasello ya go tlosa motšhotšhisi mogolo mmusong polelo eo ya rona ke ne re hlalosa methati e mmedi mme methati e mmedi e laolwa ka kotloloho ke temana ya 140 le motso o le mong ya molao wa motheo wa Lesotho 5 ka masakaneng le 7 ka masakaneng ke methati e mmedi e fela eo motšhotšhisi mogolo a ka tloswang ka ofisi methati wa pele o tla ntse ba lenyelo ya 140 le motso 5 ka masakaneng o buang ka hore a ka tloswa ka ofising ke mohlotlehi ha ditaba tsa hae di itse ho lekgotla la diphuputso mme teng ka hore ke tsela ka sekgowa jale lekgotla leo la diphuputso le eleditse mohlotlehi hore a mo tlose ke mothati wa pele kapa motšhotšhisi mogolo a ka tloswa ofising eno ha a ka a eletsa
ke lekgotla ke komiti ya bahlanka ke komiti ya fibo ya bahlanka wa setšhaba e tletseng ke tsanga o di-president commission ye yona e laolwa ka kotulo ke temane ya lekgolo masome a mane le motso isa a masakaneng a molao wa motheo wa naga ena Lesotho re ntse re tsholo jalo ya ba batho ba ngangata ditsogo bona ba ya molelele motšhotšhisi ye mogolo a sa kopane jwale le mokgatlo wa diagente Lesotho mona o noye lekgotleng le phahameng ba se ba ikenya nyewe mme ka fomo ya nyewe eno e supile tsona dintlha tsena tse pedi tseo go dileng ka tsona gona ga le lekgotla la Democratic Congress gore monakgolo ga ona maatla motho ya nang le maatla a o lelega motšhotšhisi mona o mong fela ke motlotlehi a ipapisitse le keletso ya lekgotla la diphuputso kapa a eleditswe ke komiti ya bahlanka ba setšhaba ya banyewe e metšhita ya bokgolo a jem o tswile taba ye reng ba qeteletse maitse diphedi nepaetseng ya ba monakgolo a ipapisitse le temana ena ya lekgolo masome a mane le motso o le mong supa ka masakaneng o ile a fihla a eletsa motlotlehi le motlotlehi yena ka eletso ya lekgotla la yena ka keletso ya komiti ya bahlanka ba setšhaba o qeteletse a tlositse motšhotšhisi mogolo e leng gore taba ena ya go tloswa ga motšhotšhisi o mogolo e ne se taba ye kgolo hohang go ja batho ga ba ithibitsele ga ba eletswa bothata ba bona ba sheba ko gore na ba eletswa ke mang jele ba nagana go ntleng ke nyolola motheng jele ka keno jena re se re hlaile ya rona badidi re le bang fela ke eme mone gore se ne re le bolelele he se ne re sepui diteisa mona batho ba re gwaka ka gore ke obane re se re sa batle masole re se re emele bo motsinyane ba neng ba re sotla maobane re etsa re re no ga re a ema le bo motsinyane go e leng taba rona re le re ba sireletsi ba molao wa motheo gobane ga go le wa lekgotla ena se ne re tla mamela molao wa motheo wa naga ena mme re tla o latela re tla sireletsa motho e mong le e mong ya gatelelwang go tlolwa molao wa motheo wa naga ena ya Lesotho le melao e meng ya naga ena ke gona mo taba ya rona e ne le ona teng ka jeno o entswe ntho e nepaetseng mme taba le boela ga e le mona ba entswe ntho e nepaetseng ba ile moo go motlotlehi a entseng ntho eo a lekelang godimo tsena tse dintelo tse ngata tsena di ke be le galampe ditira tsa ga bakela le mathata go ja batho ga ba ithibitsele ba eletse batho ba naga ya utlwahala ntate gore ka jeno mafapha a amehang tabeng ena a latetse yona methati yane eo e sale le bua ka yona fela ke gore hopotsa ntate go etsahalang dipakeng tsa Hlalefya Mothinyane le tonakgolo ya Lesotho kore di-office tse pedi o etsahala jwang mo tena a bellwa ka thoko ka mabaka afeng ha eba o boemong ba gore fa taba eo re be re lepele pele re shebe gore na taba eo e susumetswa ke eng re tlatlelwa ke ditlamorago tsa mofuta ofeng re le naga nnete ke ya gore go na le nako eo yena motlotlehi ye mogolo a kileng a hlahella gore motlatsi wa tonakgolo o ntse a kena le ofisi yae a mo laela gore na a sebetse dinyewe dife a se ka sebetsa dinyewe dife e mo ntho eno e ya go kuta gore e sa le dikamano di dulega mohlomong go tloa ka nako eno ntle o moo e sile ka nna ya ba gona le ditaba tseo ke di bonang kore ke nna nka bapadi ya gore ena motlotlehi ene mogolo ke motho wa pele yeo a neng a motlose ka temo ya go dia mmuso ga o qeta go tloswa ntate le ya bathekane gampe ka gara ofisi ya botlotlehi ke motho wa pele ka ba ka kwalwa toropong moo e leng gore dinyewe tse ngata tseo ke nga di sebetsa ke ntse ke na le maikutlo a gore o na sa ke sebetse a ile a imamela gantle a sebedisa molao go sebediswa dipolitiki gagolo go kenyeletsa dinyewe tse ngata tse ka nnang yawa ke tsa masole ka bono le batho ba bang ka ntle ka mona e leng gore ditaba tseo tsona ke ditaba tse teng tse gore di kenga dipata tseo ke ka nnang ya ba ka nna ba gaske o sebedisa ditaba tse itseng gantle empa go e leng taba ke gore ga go etswe dintho tseno ka molao kgang ya batho ba banke ba reng o na ntse gantle a kenngwa ka gautisi eno ka dipolotiki ka gang ka lebaka le gona ka lekela ge montshe ke le gona ka ga re a lokela ka shebe sefatlhego sa gona ke mang ya kentsweng o sa kene mme ditaba tse nne di sebetse ya bantate le ya ba wa theka go fitlha jale a etsa go eno a kene go jaula a gana ntate Thekane eno a ka ba sa kene re gotlile le ditio re ka tabua ditaba tsa ntate Thekane gobane o na re bolelele go ati ke ntse qeto ya go dumelana le mmuso gore ke tsamaye ba mphe ditaba tsa ka ke ye gae ya ba eno wa kene a ba ga ikgawanela
a jeno ga a tsebelwa gampe gobane ntho e di go tlola molao wa motho batho ba ke ba utlwisitse gore rona mo re leng teng ga se o sireletsa motho ena eo e leng motho re sireletsa ofisi eno gobane ka moso e tlabe se eno eo re mmonang ka jeno e tlabe le e mongwe ke ga ka ga dumella babuisi go hatikela molao wa motheo wa naga ena re tlabe re etsa phoso e kgolo re tlabe re latlhile boikarabello ba rona re le baetapele ba setšhaba sena re le lekgotla la dipolotiki le ena le tabatabelo ya go busa naga ena ka moso e re go wa rona ke molao wa motheo fela e seng gona motho eno ya ntate re a utlwa ntate Ramatshela ha ke re di behe mohatla kgwiti hona moholo wa ka ge le buile haholo ke ntate Kuane Bokang Ramatshela Mosotho motle o di beha jalo tseo tsa hore ofisi ena ya tonakgolo jwale e latetse methati ya molao ya ho behella ka thoko ho mosebetsi motjhotjhisi e moholo Hlalefa Motinyane di hakalo fela re buisana mona hape le Mebusa Khatholla Stiketsi sa ileng sa tekwa ke mohlapise moholo monghadi Mokgotsi Makgalanyana re qotlile ka badulasetulo ba dikomiti tsa diparamente tsa SADC ba teng Lesotho mona re qotlile le bana ba Motlakase Mme Dineo Matosa ba reng tjhe ba batla itshunya dipolotiking kopanya sello sa bona le dipolotiki le tse ding tse ngata ke a hlokomela hore hona le mo re kgomo di utsweng ke dinku di utsuwe ke tla utlwa mokgosi o ka nkane ho hora ya botshelela le halofo ha re se re khutla ditabeng bjale ke phuta ko ba di qola le ha kwela ditaba le la teng ka sitana le mangopenga motse ho isangana se fela o ntse o etsa mosangana twa ba koloti ba teng ba mo Afrika dumedisang ba koloti ba o ba mpe ba jaga ka bothata ba tisa Momamedi ke o dumedisa ka lebitso la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste ditaba ho Afrika FM o di balla ke Serametau ke di simolla ka ho balla bahashana ba tsona borra dithututu ba tla kopana le lekala ho ntlafatsa tshebediso ya sona Lesotho komisi ya ditokelo tsa mantlha tsa botho Afrika Borwa e sekehela mathisetsa tsebe Mafumahadi a DC a kenya letsoho kgodisong ya papadi ya bolo ya maoto kwading ditaba ka botlalo bapalami le basebedisi ba dithututu tse fapakaneng ba tla kgobokana ha foso bere ya thupelong ya letsatsi le le leng ka labonela beke ena tlhophisetsong ya mafapha a mebile le boipaballo mebileng mongodi e moholo wa lekala la mesebetsi ya setjhaba Mrs Pankwele o re kopanong ena ho tla hlahlojwa sohle se malebana le tshebediso e bolokehileng ya sethuthuthu boipaballo le melao ya tsela e amanang le sona Morena Sebonomo ya Ramainwane ya hlophisetsang lesolo la selemo le selemo la ketekelo ya letsatsi la matjhaba la dithututu o re borra dithututu ba Lesotho ba thabetse kopano ena haholo ba tla iponahatsa ka bongata le ho ja memo e diehile ho fihla ho bona ho tlaleha Morena Sebonomo ya Ramainwane taba ya materaterata a ka pelepele botsamaising bana ena e hlaloswa ke balwanedi ba kgale ba tokoloho ya Afrika e le bohlabaphio bo tletseng ka ho se tsotelle setjhaba naha le dihlodileng tsa yona Kwame Nkrumah wa Ghana o hlalosa lerato la naha e le tokoloho boipuso le boitseko bo feletseng le twantsho ya bokoloni Nkrumah o re motho a ke a tseba ho itseka ka ho feletseng ha takaladitse Chinua Achebe wa Nigeria ena o re lerato la naha ha se ho phahamisa folaga kapa ho etsa mahlabelo empa ke ho ba le tsotello setjhabeng sa heno ka ditlhoko tsohle tsa sona le ho ema ka matla le ka sebete ha ditaba tsa setjhaba di ritsa methehong Ngugi wa Thiango wa Kenya ena o re ho hloka lerato la naha ke ho lahla puo ya letswele ka ha e se fela ho fetisa melaetsa empa e tletse ka boleng ba setjhaba nalane mekgwa le ditlwaelo o re ho tatalatsa ho lahlisa motho puo ya habo mme ho lahlehelwa ke puo ho bolela ho lahla boleng
ho tlaleha Hlau Rampaleng. Bokankuane Ramasella o re tonakgolo ya Lesotho e ne e itlhabise magala ya ithiba ditsebe ha Democratic Congress e eletsa ka methati ya melao ya ho behella ka thoko ofisi motjhotjhisi e moholo empa e qetelletse e mametse keletso ka morao ratlangwa ke nyewe. Ramasella o bua sena e le ha tonakgolo ya Lesotho Ntsokwane Matekane e latetse molao ya kopa motlotlehile komisi ya kgiro ya bohlanka ba mmuso ho behella hlalefa motinyane ka thoko ho mosebetsi ka Laboraro la beke ena ho tlaleha diteboho Hlakaneng. O manetse phera ya Putsalatso Afrika, Putsalatso ya Modimo Thulare ya Setjhaba ka Setjhaba mo Afrika FM ya Maoba ya maobane ya kajeno ya hosane le ya ka moso e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mahala. Boemedi ba Basotho ba llelang ho tonakgolo ka ditjeo tse phahameng tsa motlakase ba re diphathi tsa dipolotiki tse batlang ho batlatsetsa ho batla mmueli dikentem ha bo batle ho kopanya morero ona le dipolotiki ho rialo e mong wa bona Mmadineo Matlosa. Sena se latela hore lekgotla la bosebeletsi ba setjhaba UAT le kope lehakwe la ditaba ho le hokanya le sehlopha seo sa Basotho hore le se thuse ka sohle le hore ho etswe dikopo botjha tsa monyakwe o isang lengolo la ditletlebo ho tonakgolo, mme bao ba re qhaqhiane ho tlaleha diteboho Hlakaneng. Maparamente a Lesotho a ntse a tshwella badulasetulo ba dikomiti tsa paramente ya dinaha tsa Afrika e ka Borwa SADC ho tloha ka Laboraro la beke ena maseru, mme e simollotse hantle haholo ho rialo Motsekgati MP. Kopano ya badulasetulo ba dinaha tse kenyeletsang Afrika Borwa, Angola le Ghana hara tse teng Lesotho mona e ntse e okga malebela ketsong ya melao e ipapisitswe le melao ya matjhaba. Lebaka ke hore parlamente ya Lesotho e sebetsa hantle haholo tabeng eo ho tlaleha diteboho Hlakaneng. Afrika Borwa ka lekala la yona la tsa lehae e ntshitse kasete e supang ha lekala le tlilo ekeletsa Basotho ba sebetsang teng ka dikgwedi tse 18 ba nang le dipolomiti tse tlo fellwa ke nako mafelo a kgwedi ya Novembara ka Labobedi la beke ena. Le ha o le jwalo ba haufi le ditaba tsa lekala la tsa lehae Lesotho mona ba re taba eo ha e tlo tswela bongata molemo ka ha boholo ba Basotho bo sa ka ba ba le dipolomiti ho latela ho sokoleha ha tsona ho di fumana. Ho tlaleha morao hlalele hlephe o se o ka lefella ditshebeletso tsa mo Afrika FM ka sefatjhefono o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ena ha ho letho 775 la se lo akgela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Komiti ya mafumahadi ya Democratic Congress DC e nehelane ka dibolo sehlopha sa futubolo se bapallang lebaleng la Qwading Flowers ka sepheo sa ho kenya letsoho le ho bona hore batjha ba nena dithethefatsi ka Laboraro la beke ena ho rialo molomo wa ona Mmathembisi le Sibeko. Kolomota o re ba ne ba bone tlhokahalo ya dibolo sehlopha seo bekeng e fetileng ha ba ne ba ilo boloka setho sa bona se ileng sa ameha kotsing ya koloi se tsa Sebokeng mokgotlong ka mongwaha wa 2017 ho tlaleha morao hlalele hlephe. Moetelli wa National Monghadi Matshisetsa Mofamobeng o re sello sa Basotho sa ho sekisetsa ditsing tsa bophelo Afrika Borwa se tla ya ka mmoho ka mora hore komisi ya ditokelo tsa mantlha tsa botho lekala la bophelo le bookamedi ba sepolesa bo dule majwana ka Laboraro la beke ena ho sekaseka na ba ka thibela le ho fedisa diketso tse soto tse etswang ke Operation Tutula jwang. Se qobatho kwa se re komisi e seng e boletse e hlahletse nyewe lekgotleng le phahameng la Thekong mabapi le ba etsetsang melata lonya le bohlokotsebe ditsing tsa bophelo nakong eo ba ileng ditshebeletsong. Menyewe e tla mamelwa ka Labohlano la beke ena.
Sena di etsahala dibeke fela Monghadi Matshisetsa a ngolletse komisi e boletsweng ho nka dikgato ka boemo boo. Re nang ditsing tsa bophelo ho tlaleha morao hlalele hlephe. Morena wa Semonkong wa Phallang Maseru o re mohlankana ya ka bang dilemo di 20 le motso o timetse le tonki ya hae ka mora ho tjhaiswa ke koloi ka labobedi la beke ena. Morena Phallang Sebaki o re mohlankana ya phelang Semonkong ha Sethuamajwe ka mosebetsi wa ho disa o ne a romilwe ke monga hae ha Phallang ha tla hlaelwa ke sena. Mme Moqhobi o re eo o ne a le ka hara tsela koloi le yona e senyehile hampe ho tlaleha Teboho le CM. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la Modimo wa sona, empa rona ba Mo-Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Miki ya kgaolo ya bonete mana ya bohlano. Momamedi ditaba di fella mona e le ho di phethela ke o balla bahashana ba tsona. Borathuthuthu ba tla kopana le lekala ho ntlafatsa tshebediso ya sona Lesotho. Komisi ya ditokelo tsa mantlha tsa botho Afrika Borwa e sekela Matshisetsa tsebe. Mafumahadi a DC a kenya letsoho kgodisong ya papadi ya bolo ya maoto kwading. Memintuhumo Sick Transit Gloria Mundi Exaltate Seu ho fihlela nako e tlang e tshu kgotso. Sedumelle difefo tsa bophelo hore di o hlaele sumatha. Netefatsa hore lelapa la hao le hlokomelehile le bosiung ba hao. Nka policy ya Sekgele Funeral Plan ho tswa ho Letshego Financial Services. O ka fumana matsebiso a boleng ba ho fihlella 100,000 maluti ka bonyane fela 41 maluti kgwedi le kgwedi. Eo he madiaka ke yona Sekgele Funeral Plan ho tswa ho Letshego Financial Services. Melemo e mong ke e latelang: tefello ya sekolo bakeng sa bana ba hao, grocery ya kgwedi le kgwedi nakong ya dikgwedi tse 24, lejwe, kgomo, ho lata mofu ka ntle le ka hara naha, ho patala ha policy e bang o ka lahlehelwa ke mosebetsi. Policy ka boela ipatala ha monga yona hlokahetse kapa a fihletse dilemo tsa ho phomola. Bakeng sa ditlhakisetso etela branch bo haufi le wena kapa letsetsa 2203 1017. Letshego, improving lives. Ka ho mosebedisi fela wa Vodacom o so tsole mampudi jwale ha o recharge ka 5 maluti yodi o ka ba mampudi haraba mampudi ka sehlahiswa sa rona se bitswang Vodebox. Ka sehlahiswa se o ka ba monyetleng wa notlolla tsa letsatsi le letsatsi, daily unlock kapo o ka notlolla tse batlang di nonne tsa beke le beke, super unlock dimpho tsena di kenyeletsa motsebetsebe ya maluti, di-voucher tsa Joaquin Garments, di-iPhone le di-PlayStation 5. Letsetsa star 142# hona jwale mme o qalelle o bule dimpho. Lesotho's best network, Vodacom. Se o e kadile kgwebo ya hao ho tloha ka motheo e ba malala o tswa o binya ho swahela. Nahana kantoro ya hao e se thelelo kapa mashodu a kene ha o nketse thepa. Ke moo re kenang ho sireletsa thepa tshebetso kgwebong ya hao kgahlano le mollo, boshodu kapa dikoduwa tse ding tse ka etsahalang hore ebe moreki o ba le bothata a le sebakeng sa ho sa tshebetso ebe o nka qeto ya ho thusa. Se tshwenyehile, re teng ho thusa le ho sireletsa kgahlano le ditjeo tsa molao. Jwale ha re tla ho wena monga ha o forose fela ebile o mokotlo dipane di na le ho kgaoha temeng ya tane le beka kgafile ho a etsahala ebe wa lemala wa holofala kapa o hloye ha mo sena ho qala e re ko hlajya mabotsa ho ke nokana ho kwetse mahlole mosa wa fihla ke re le ha mosebetsi ya ka lemalla tshebetso mo re these ka ditsiane mahloko a thola e tswa ho sireletsa basebetsi ba hao ke mohlodi wa tjhelete e ho ya molemi.
poloke o se ke wa emela e mong go ya go se hlaiswa sa phatlalatsane SMP cover go ka tswa le ba LNG Holland Insure SMS lentswe a go thao ha o letho kapa o bule le broker ya hao Ntate, e ka boya kae ho sentse? Ke ya mokgatlong wa bontate hle ngwana ka wa moshanyana. Ao ponkina nki shani. A tseba mme nkgalemella mekgatlo mehlae. Mme o re ha ke sebetse hantle sekolong ka lebaka la mekgatlo. Na wena o tla sebetsa hantle mosebetsing tje ha o rata mekgatlo hakale? Monna. Wona ha se mokgatlo o etsang o se ka sebetsa hantle dithutong tsa hao. Ke mokgatlo wa bontate ba motseng mona. Re ikopantse, re nkile policy ya modisa a rona. Wa tseba policy moshal? Ke tseba policy ntate. Ke ntho e ke batlang ho ba yona ha ke hola. Monna, wena ba tla ba le polisa. Mona re bua ka policy tsana le di-funeral planners. Tlasa modisa a rona Burial Society. E leng mokgatlo wa baikopanye. Mokgatlo ona o hloka ditho tse 5 ho ya hodimo. O etseditse batho ba ikopantseng jwalo ka ba metseng, mesebetsing le boithapollong jwalo. Hanta ke modimo ka mhopola mona ke tla ba le lepato le letle boy. Re letsetse mahala ho 80040410. Na le di-funeral planners re o sebeletsa ka hlompho, botshepehi le boitelo. Ke 59. Mazimbona 59. Lekunyalona Ke 59. na yona Ke 59. 59 hantle ho etsahala o tsena ke botsa ha 59 o nkarabe ka makgetlo a 59 Lesotho le keteka dilemo tse 59 le ipusa dilemo tse 59 ka tikoloho. Basotho dumelang Mosotho wa eso Lesotho lena ke la hao ke leno ke la rona bohle ha re le rateng re le boule Lesotho fatshe la bontata rona Basotho kopana lona le demo ya mo Lesotho kopana wele le demo ya mo Lesotho kopana wele le demo ya mo Metsotso e leshome le metso e mmedi pele ho hora ya bosupa. Hora ya bosupa re tla kena ka morokgotla ha o okole mafura. Mme ha ile la bone bekeng tjena mo mabedi re tla kena puong ya Sesotho. Mme ka jeno puong ya Sesotho ho tla tshohlwa polelo e reng sila tsatsi ngwana mohale. Sila tsatsi ngwana mohale. Lekoma o komela ditaba tse katang ho balwa le ditaba tseo re ileng ra dula majana ka tsona le pholeng la ka jeno. 21 robong tharo 21 tshelela 4 sila tsatsi ngwana mohale. Sila tsatsi ngwana mohale se tshohlang puong ya Sesotho ka jeno mo mabedi. Sila tsatsi ngwana mohale. Ke batla hore nke ke mathele tabeng ena o thona le dikgomo mona tse utsweng jwale ba ne ba ntse ba kena nakong ya lephola mona Mosotho motle. Ala a ke mo fumana motho eo ka nqa eo. Ntate Robert a ke mo fumana ka nqa eo monghadi morao hlale le hlephe. Jwale ha di a hlalosa hore na di utswiwe ho kae dikgomo tsena. Fela di utswiwe dikgomo mo mamedi. A tle a kena, ha ke a kena mo ntate hlephe re ke re monkgo. A ke a kena ka nqa eo ntate. 21 robong tharo o tla ka bokgutshwanyane o siela ngwaneno mo mabedi dumela. Ke go tsamaya ka motho morena go tla ka bokgutshwanyane o buane. Dare mshasha Ndati ka tsete morena ile buane wa bolela
batho bana ba teng ka ofising eno ya puso ka leno ha ba batle ho eletswa ha ba eletswa ba re ba dielwa bona he ona ditaba di kgutla di jwang di kgutla di le mane mo potwana e neng e bolela teng fela ele ane ba mo hloletse ka difiwano e nna o ja ka iketsang teng ka teng mme eo ka le ene ba tseba ya ba o re ke rekile ho ya mmuso empa ne ke tse ka sekilile letona ke le mong o tshwana tsela ke sena sethunya ke sa buile ka mmuso ke ikhanela ka sekili fela tsa iso awan ka bila ka namora go telle phane mono ke mo afile mo a sa ikokale fane awan a bila bo tsona go tsamana ona di ya una di ya ni mmuso bang ka sekere go tswa ke buile ke tsatsi ba se le ba ngotse mora ba tse santa tse ba matwala o ka mo kere ke ne yo tati ai ya le wa mpuina la wile date moholo go tsa moshasha hatela pele mo Africa FM khotso date ke date ba ngwa date ke mashari mosala ke le mo puti ntate mosala ya ntate ke ke tata ngene a se mo bua ka taba ni tsha ya ntate ha ona le falso yo mo ntate South Africa okay divalve kaofela di hlano di bona leso divalve king ya ke ka dina ka sultan tse kwa me di kaofela kwa leso mo ona le mo kwa la South Africa au yo kholo imali mphosa ya bobedi e mona ka hodima motho wa mmuela e nngwe e ka mosolta mo mono ha ona e South Africa ho ha motho ba ba mmedi o tla sa taba ya ngwe ya o ke ona tsho ya hao ke ona tsho ya hao eo buzalo mthi ke a o leboha ntate ka tsho eo ya hao mo mamedi dumela mkwela ke ramkela mpila ntate ra moseka ke makike le ho makala mkwela hela o ntira le ba itse ba ka nka malebela parlamenteng ya Lesotho mo bana okay ka tsoga bela go ke ka eka ke tsona na hatiru ke ke mona a bona parlament ya na hatiru alo ke di fase ku ke di fase ke di fase a bo bona ma au o no wa tshwa ska tla ithuta bo gona mo o di wa tla o di fase wa re ke dira botswana di le tsampo